Matijong ni phai phor ni Karbiang long rong asarame KARAA langhin aro tumpen aning kanwang son thak thaksi pining le thotame mehang ke thek arni alira lon pen kitalon pon phong troksian nang pleng tanglung bangso kitalon pon ajai mekalong anarlo por phai kre sira chiti malom pen cheng ponlo kicheng sia jai meg lake song alama kang thur pen si cheng ponlo lama ing thur era phit hempu mukrang pi rasinja phan sitame se karkli pon ajai meg deng pon si ahir jume cho hang ponlo apithu langhin aro amepu bidya ingti pen mai chepahim phu ponsi mai pedo ponlo bangso mai long KARAA atum kupi kopuson pensi ki claim ke dam nang jima lapente kuson si rong asaratum rong rubalong bisar kindar anparta pin khadu nang jima he hui sitame chethan chimum pon lapente labangso melong jasimet rong asaratum amithang jakong mate arpu teng pen kuson pensi ki claim ke dam nang jima arona puthak lo thui mate guidebook lapen calendar sitame kirona sai deng ponlo labangso melong aluhi sarpo man pen langhin VDC chairman Bir Singh Timung Chitongdun lapente pha pangjang aluhi man pen KARAA amaipu Ram Teron Klembang Harsing Ronghang Ram Teron KARAA West Karbiang long amepu Dhon Singh Teron Klembang Bimal Teron KARAA langhin naro amepu bidya inti Kongchun bang amoringti lapente langhin angkang kidoan rong chokebra sirkep rong asaratum chitong pen mealong RDP dunsi mesen pen pachun ponlong teng pen pilih ni gacar pen jethekla ona jetheklang lon je amuka ke karbi rong asarlo non ga amuka ke karbi rong asarlo puil tum cici tanglo kedam tang ko anglo ne phusar pisara din utpen ili tuma nim rokom nangke japon ili tuma pan nim rokom nangke than pon nang klembong wang bom hotke toara hat bat cetang lok pustame litum karbi rong asar cipang thek thek thea donatu stame non ilitum karbi rong asara mayatum alang tum cepatir pi ponpen alang tum min matha ponpen karbia khaita isia khekang thim ilitum khaita ahan so se intang dunang ri matha pen ilitum jati jabor rong asar diuri pherangke kadu ke beta achar pen se thek lok stame ilitum simbon dunangji pumatha ponpen non piliar ni karbi rong asara mayatum ke matha pon nang chun ponsi Cukup dalam teror tadi, asal ialah siapa yang berdukan mu. Council budget pasti 10 lakhs ke nang claim people, nang tung nitung long nang hang dari ni. Na pena la TVC, pen VDC, polam nu mati di, bukan itu jatana. Si VDC abang ke, la abang ke apa mana kita tahu pola ke, la ke PNRD mana Pancayat and Rural Act, Act si la ke na implement. Bon si tamen nono ko bangge governor of afan ke look 2003 lolo si tamen normal ke Ministry of Cabinet pulubu Assam government ke la taking thang lo wale na chong lo pulu de TVDC take chunno Sarpang di Kathars report Karbiang long live